mga bata, welcome and aton reading lesson number 8. So ikawalo na kita nga nagbasa. So ikawalo na ini nga video ni ma'am. Unta, diri ka masusunghan na ni ma'am ano? Okay. So, yan na aton ana i-review. So before kita mag-touch ng bagong nga lesson, aton ana i-review aton mga letter na aton na man. So, aton anay ngaranan ang mga litra pagkatapos ang ira mga tunog. Sige, ngaran. A, N, I, G, O, T, H. Okay, sounds. Tunog niya. A, E, O. Sige, kamu daw, tunog. Very good. So, kung nahinumduman alin pito nga litra, maupay. Maupay ang takon, waray mga limot, ha? Okay, yan na nga aton lesson number 8. Aton pag-iistoryahan ang litra nga P. So, letra nga P. Ang dako nga guti ay nga P. Parehas lahirahin forma. Pero ang pagkasurat lang niyaan iba. Blue to blue, red to red. Kung ada kita ha notebook or ha paper magsurat. So, dako nga P, guti ay na P. Ano man ang iya sound or tunog, class? Sakto. So, may da maaram din na niya tunog. Anong tunog niya? So, ang baba, potro ha? Again? Potro? Sige. So, amo itong iya sound. Sige daw, igyakan ang sound. Potro? Okay, kamu na lang. Otro ha? Very good. So, amo atuan niya tunog. Otro? So, may da kita didi mga ladawan para masayunay nga iyo pag-isip ko ano niya siyahan nga tunog kung anoan tunog na letter P or tunog na sige. Una nga ladawan. Okay, ano ini nga hayop? Check. Pato. Otro ha? Pato. Again, pato. So, ano niya siyahan nga tunog? Pato. Okay, next. Oh, ano ini? Pito. Otro ha? Pito. Again, pito. So, ano niya siya nga tunog? Otro? Oh, sunod. Anong ngaran ini? Gamit naton po na kita. Trap kitang laway or may hubaw atong baba or may sipon kita. Ano ini niya? Check. Panyo. Otro? Panyo. So, anong siyahan nga tunog ngaranhan panyo? Otro? Sunod. Oh, arrow. Anong Bisayan? Arrow. Pana. Again? Pana. Otro ha? Pana. So, anong siyahan nga tunog? Sunod. Okay, anong tawag niya? Para sa diya din likod ni ma'am. Ano man yung yan? Susuratan. Okay. Pisara. Otro ha? Pisara. Again? Pisara. So, ano niya siya nga tunog? Otro ha? Sunod. Aton ini naging kakaunan. So, ano man ini naging kakaunan? Anong tawag yan eh? Ha? Pinggan. Otro ha? Pinggan. Again? Pinggan. So, anong siyahan nga tunog? Otro? Otro? Sunod. Okay, ano man natin?
dasyahan nga tunughan, ngaranhan puto. Otro ha. Again. Okay. So, ano ito niya? Mga ladawan nga may dasyahan nga tunog na letter P. Nagtitika nga letter P nga may tunog na sige. Okay. Aton daw yan na igyakan ang tunog nira. So, apil naan bago nga litra ang letter P. Sige daw, tunog. Ma'am Anay, then kamo ma-repeat ulat kamo. Okay. Sunod kan, ma'am. O. A. I. Okay, kamo na na. Kaduha, balik ka. Go. Sound ha. Mga nagkita, pamatia, kung sakto, or an ate, or tita, kung anong tunog hali. Kusga. Very good. So, amo ito yan mga tunog. So, pinrambol ato ni mga litra. So, yan na maghimo kitahin laton. Laton or syllable. Okay, tunog. Tapos, a. A. Pa. Otro. Pa. Again. Pa. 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 Kamu daw. Okay, sunod. Ginbaliktan. So, maunaan. A. Sunod. A. Up. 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 Kamu. Up. Up. Very good. Sunod. Tunog na. Tapos E. E. P. P. Otro ha? P. Basa. P. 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 Repeat. Next. Okay, sunod. Baliktad mo naman. An, I, tapos, otro. I, ip, ip. Again. Ip, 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 ip. Bika mo. Otro. Okay, next. So, tunog ha. Tapos, O. O. Po. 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 Repeat. Okay, otro. Okay, next. Tunog ha. O. Tapos, O. Okay, isumpay niya. O. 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 Basa. O. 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 Okay, so yan na adinaan mga laton. Na pwede naton mahimo gamit aton mga litra nga aton na tunan. So basa, Imam Anay, then repeat kamo kaduha twice. Pa. Gin. Ti. Po. To. Pi.
Ha. Na. Go. Ho. Okay, balik kunta. Kamu na na. Very good. So, unta, nakasunod ka mo ha. So, yan na. Maghimo na kita hin. Pulong. Okay. Pato. Pato. Subad. Okay, basa. Pato. Pato. Kamo. Okay. Una, mapulong pato. Sunod. Pana. Pana. Otro. Pana. Pana. Kamo. Okay, ano to? Pana. Again. Pana. Otro ha? Pana. Pana. Okay, sunod. Pito. Pito. Otro. Pito. Pito. Basa. Pito. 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 Sunod. Patigo. Okay, otro. Patigo. Patigo. Kamu. Okay, balik tentang pulong. Patigo. Patigo. Otro. Very good. So, aton basahon otro ang mga pulong nga nahimo. Pato. Pana. Pito. Ginpatigo. Balik ka. Ginpatigo. Very good. Okay, sunod. Okay. Anpato. Otro. Anpato. Next. Nitito. Again. Nitito. Sunod. Hanpito. Otro ha? Hanpito. Sunod. Gintago an pana. Otro ha? Gintago an pana. Next. An pato ni Tito Tinago. An pato ni Tito Tinago. Tito an pato ni Toto. Otro. Tito an pato ni Toto. Okay, so amod to ang mga pamulong na aton nahimo. So ano yun na nga litra na aton gin-discuss? Ang letter P. Otro ha, ano nga letter? P. So ano niya tunog? Again? Otro? Okay, so maupay yung ta, kundi rin yung makalimtan ini nga sound, pati aton iba nga letter. Okay, thank you and God bless. Bye!